Psaume 35 de David. Prends en main mon procès contre mes adversaires, ô Jéhovah. Fais la guerre à ceux qui me font la guerre. Saisis le petit et le grand bouclier, à mon aide lève-toi. Tire la lance et la double hache pour rencontrer ceux qui me poursuivent. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils aient honte et soient humiliés, ceux qui pourchassent mon âme. Qu'ils retournent en arrière et soient confus, ceux qui méditent le malheur pour moi. Qu'ils deviennent comme la balle en présence du vent, et que l'ange de Jéhovah les pousse. Que leur voix devienne ténèbres et lieux glissants, et que l'ange de Jéhovah les poursuive. Car sans raison ils ont caché pour moi leur fosse couverte d'un filet. Sans raison ils l'ont creusée pour mon âme. Que la ruine vienne sur lui sans qu'il le sache, et que son filet qu'il a caché le capture, qu'il y tombe pour sa ruine. Mais que mon âme soit joyeuse en Jéhovah, qu'elle exulte en son salut, que tous mes os disent, ô Jéhovah, qui est comme toi, toi qui délivres l'affligé de celui qui est plus fort que lui, l'homme affligé et pauvre de celui qui le dépouille. Des témoins violents se lèvent. Ils me demandent ce que je ne sais vraiment pas. Ils me rétribuent par le mal pour le bien. Privation pour mon âme. Pour moi, quand il tombait malade, mon vêtement c'était une toile de sac. Par le jeûne j'affligeais mon âme, et sur mon sein revenait ma prière. Comme pour un compagnon, comme pour mon propre frère, je circulais comme quelqu'un qui est en deuil d'une mère. Attristé, je me courbais. Mais quand je me suis mis à boiter, ils se sont réjouis et se sont rassemblés. Ils se sont rassemblés contre moi. Ils m'abattaient et je ne le savais pas. Ils m'ont déchiré et n'ont pas gardé le silence. Parmi les apostats qui raillent pour un gâteau, on a grincé des dents contre moi. Ô Jéhovah, jusqu'à quand verras-tu cela? Ramène mon âme de leur ravage, oui, mon unique, d'entre les jeunes lions à crinière. Je veux te célébrer dans la grande assemblée, parmi un peuple nombreux, je te louerai. Oh, qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, ceux qui sans cause sont mes ennemis. Quant à ceux qui me haïssent sans raison, qu'ils ne clignent pas de l'œil. Car ce n'est pas de paix qu'ils parlent, mais contre les gens tranquilles de la terre, ils méditent sans cesse des choses de tromperie. Et contre moi, ils ouvrent leur bouche toute grande, ils ont dit « Ha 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 ha, notre œil a vu cela !» Tu as vu, ô Jéhovah, ne garde pas le silence. Ô Jéhovah, ne reste pas loin de moi. Éveille-toi et réveille-toi pour mon jugement, ô mon Dieu. Oui, Jéhovah, pour mon procès. Juge-moi selon ta justice, ô Jéhovah mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Oh, qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ha ha, notre âme !» Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti !» Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui sont joyeux de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'humiliation, ceux qui prennent de grands airs contre moi. Qu'ils poussent des cris de joie et qu'ils se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justice, et qu'ils disent constamment que Jéhovah soit magnifié, lui qui prend plaisir à la paix de son serviteur. Et que ma langue exprime à voix basse ta justice, tout au long du jour ta louange. Psaume 2. Pourquoi les nations ont-elles été en tumulte, et les communautés nationales n'ont-elles cessé de marmonner une chose vaine? Les rois de la terre se postent, et les dignitaires se sont rassemblés comme un seul contre Jéhovah et contre son oint en disant « Rompons leurs liens et jetons loin de nous leurs cordes. » Celui qui siège dans les cieux se mettra à rire, Jéhovah lui-même se moquera d'eux. À cette époque, il leur parlera dans sa colère, et dans son ardent courroux, il les troublera en disant
Moi, j'ai installé mon roi sur Sion, ma montagne sainte. Que je mentionne le décret de Jéhovah. Il m'a dit, tu es mon fils, moi aujourd'hui je suis devenu ton père. Fais-moi la demande, pour que je te donne les nations pour héritage, et pour ta propriété les extrémités de la terre. Tu les briseras avec un sceptre de fer, tu les mettras en pièces comme un récipient de potier. Et maintenant, ô roi, soyez perspicace, laissez-vous corriger, ô juges de la terre. Servez Jéhovah avec crainte et soyez joyeux avec tremblement. Embrassez le Fils, de peur qu'il ne s'irrite et que vous ne périssiez loin de la voie, car sa colère s'enflamme facilement. Heureux tous ceux qui se réfugient en lui. Psaume 96. Chantez pour Jéhovah un chant nouveau. Chantez pour Jéhovah, vous tous, gens de la terre. Chantez pour Jéhovah, bénissez son nom. De jour en jour, annoncez la bonne nouvelle de son salut. Proclamez parmi les nations sa gloire, parmi tous les peuples ses œuvres prodigieuses. Car Jéhovah est grand, et on doit le louer infiniment. Il est redoutable par-dessus tous les autres dieux. Car tous les dieux des peuples sont des dieux sans valeur, mais Jéhovah, lui, a fait les cieux. Dignité et splendeur sont devant lui, force et beauté sont dans son sanctuaire. Attribuez à Jéhovah, ô familles des peuples, attribuez à Jéhovah gloire et force. Attribuez à Jéhovah la gloire qui appartient à son nom. Portez un don et entrez dans ses cours. Prosternez-vous devant Jéhovah en ornements sacrés. Soyez dans de violentes douleurs à cause de lui, vous tous, gens de la terre. Dites parmi les nations, Jéhovah lui-même est devenu roi. Le sol productif aussi s'établit solidement, de sorte qu'il ne peut chanceler. Il va plaider la cause des peuples avec droiture. Que les cieux se réjouissent et que la terre soit en joie. Que gronde la mer et ce qui la remplit, qu'exulte la campagne et tout ce qui s'y trouve. Qu'en même temps tous les arbres de la forêt poussent des cris de joie devant Jéhovah, car il est venu pour juger la terre. Il jugera le sol productif avec justice et les peuples avec sa fidélité. Psaume 91. Quiconque habite dans le lieu secret du Très-Haut se logera à l'ombre du Tout-Puissant. Je veux dire à Jéhovah, tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je veux mettre ma confiance. Car c'est lui qui te délivrera du piège de l'oiseleur, de la peste qui cause des adversités. De ses peines, il barrera tout accès auprès de toi. Et sous ses ailes, tu te réfugieras. Sa fidélité sera un grand bouclier et un rempart. Tu ne craindras aucune chose redoutable pendant la nuit, ni la flèche qui vole durant le jour, ni la peste qui marche dans l'obscurité, ni la destruction qui pille en plein midi. 1000 tomberont à ton côté et 10 000 à ta droite. De toi cela ne s'approchera pas. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, Jéhovah est mon refuge. Tu as fait du Très-Haut lui-même ta demeure. Aucun malheur ne t'arrivera, nulle plaie ne s'approchera de ta tente. Car il donnera à ses anges un ordre à ton sujet, pour te garder dans toutes tes voies. Sur leurs mains ils te porteront, de peur que tu ne heurtes quelque pierre avec ton pied. Sur le jeune lion et le cobra tu marcheras, tu piétineras le jeune lion à crinière et le gros serpent. Parce qu'il a mis son affection sur moi, je vais aussi le faire échapper. Je vais le protéger, parce qu'il a appris à connaître mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse.
je le délivrerai et le glorifierai. De la longueur des jours, je le rassasierai et je lui ferai voir mon salut. Psaume 143. Mélodie de David. Ô Jéhovah, entends ma prière, prête l'oreille à ma supplication. Dans ta fidélité, réponds-moi dans ta justice. Et n'entre pas en jugement avec ton serviteur, car devant toi, nul vivant ne peut être juste. Car l'ennemi a poursuivi mon âme, il a écrasé à terre ma vie. Il m'a fait habiter dans des lieux obscurs, comme ceux qui sont morts pour des temps indéfinis. Et mon esprit défaille en moi. Au milieu de moi, mon cœur reste engourdi. Je me suis souvenu des jours d'autrefois. J'ai médité sur toute ton action. Sans relâche et bien volontiers, je me suis intéressé à l'œuvre de tes mains. J'ai étendu mes mains vers toi. Mon âme est pour toi comme une terre épuisée. Oh, hâte-toi, réponds-moi, ô Jéhovah. Mon esprit est arrivé à sa fin. Ne me cache pas ta face, sinon je devrais devenir comparable à ceux qui descendent dans la fosse. Au matin, fais-moi entendre ta bonté de cœur, car en toi j'ai placé ma confiance. Fais-moi connaître la voie où je dois marcher, car vers toi j'ai porté mon âme. Délivre-moi de mes ennemis, ô Jéhovah. Je me suis caché près de toi. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Ton esprit est bon, qu'il me conduise dans le pays de la droiture. À cause de ton nom, ô Jéhovah, puisses-tu me garder en vie. Dans ta justice, puisses-tu faire sortir mon âme de la détresse. Et dans ta bonté de cœur, puisses-tu réduire au silence mes ennemis. Et tu devras détruire tous ceux qui se montrent hostiles envers mon âme, car je suis ton serviteur. Psaume 35 de David. Prends en main mon procès contre mes adversaires, ô Jéhovah. Fais la guerre à ceux qui me font la guerre. Saisis le petit et le grand bouclier, à mon aide lève-toi. Tire la lance et la double hache pour rencontrer ceux qui me poursuivent. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils aient honte et soient humiliés ceux qui pourchassent mon âme. Qu'ils retournent en arrière et soient confus ceux qui méditent le malheur pour moi. Qu'ils deviennent comme la balle en présence du vent et que l'ange de Jéhovah les pousse. Que leur voix devienne ténèbres et lieux glissants et que l'ange de Jéhovah les poursuive. Car sans raison ils ont caché pour moi leur fosse couverte d'un filet. Sans raison ils l'ont creusée pour mon âme. Que la ruine vienne sur lui sans qu'il le sache et que son filet qu'il a caché le capture, qu'il y tombe pour sa ruine. Mais que mon âme soit joyeuse en Jéhovah, qu'elle exulte en son salut. Que tous mes os disent, ô Jéhovah, qui est comme toi, toi qui délivres l'affligé de celui qui est plus fort que lui, l'homme affligé et pauvre de celui qui le dépouille. Des témoins violents se lèvent, ils me demandent ce que je ne sais vraiment pas, ils me rétribuent par le mal pour le bien, privation pour mon âme. Pour moi, quand il tombait malade, mon vêtement c'était une toile de sac. Par le jeûne j'affligeais mon âme, et sur mon sein revenait ma prière. Comme pour un compagnon, comme pour mon propre frère, je circulais comme quelqu'un qui est en deuil d'une mère. Attristé, je me courbais. Mais quand je me suis mis à boiter,
Ils se sont réjouis et se sont rassemblés. Ils se sont rassemblés contre moi. Ils m'abattaient et je ne le savais pas. Ils m'ont déchiré et n'ont pas gardé le silence. Parmi les apostats qui raillent pour un gâteau, on a grincé des dents contre moi. Ô Jéhovah, jusqu'à quand verras-tu cela? Ramène mon âme de leur ravage, oui, mon unique, d'entre les jeunes lions à crinière. Je veux te célébrer dans la grande assemblée, parmi un peuple nombreux, je te louerai. Oh, qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, ceux qui sans cause sont mes ennemis. Quant à ceux qui me haïssent sans raison, qu'ils ne clignent pas de l'œil, car ce n'est pas de paix qu'ils parlent, mais contre les gens tranquilles de la terre, ils méditent sans cesse des choses de tromperie, et contre moi, ils ouvrent leur bouche toute grande, ils ont dit « Ha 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 ha, notre œil a vu cela !» Tu as vu, ô Jéhovah, ne garde pas le silence. Ô Jéhovah, ne reste pas loin de moi. Éveille-toi et réveille-toi pour mon jugement, ô mon Dieu. Oui, Jéhovah, pour mon procès. Juge-moi selon ta justice, ô Jéhovah mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Oh, qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ha ha, notre âme !» Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti !» Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui sont joyeux de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'humiliation, ceux qui prennent de grands airs contre moi. Qu'ils poussent des cris de joie et qu'ils se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justice, et qu'ils disent constamment que Jéhovah soit magnifié, lui qui prend plaisir à la paix de son serviteur. Et que ma langue exprime à voix basse ta justice, tout au long du jour ta louange. Psaume 2. Pourquoi les nations ont-elles été en tumulte et les communautés nationales n'ont-elles cessé de marmonner une chose vaine? Les rois de la terre se postent et les dignitaires se sont rassemblés comme un seul contre Jéhovah et contre son oint en disant « Rompons leurs liens et jetons loin de nous leurs cordes. » Celui qui siège dans les cieux se mettra à rire. Jéhovah lui-même se moquera d'eux. À cette époque, il leur parlera dans sa colère et dans son ardent courroux, il les troublera en disant « Moi, j'ai installé mon roi sur Sion, ma montagne sainte. » Que je mentionne le décret de Jéhovah. Il m'a dit « Tu es mon fils, moi aujourd'hui je suis devenu ton père. Fais-moi la demande, pour que je te donne les nations pour héritage, et pour ta propriété les extrémités de la terre. Tu les briseras avec un sceptre de fer, tu les mettras en pièces comme un récipient de potier. Et maintenant, ô roi, soyez perspicaces. Laissez-vous corriger, ô juges de la terre. Servez Jéhovah avec crainte et soyez joyeux avec tremblement. Embrassez le Fils, de peur qu'il ne s'irrite et que vous ne périssiez loin de la voie, car sa colère s'enflamme facilement. Heureux tous ceux qui se réfugient en lui. Psaume 96. Chantez pour Jéhovah un chant nouveau. Chantez pour Jéhovah, vous tous, gens de la terre. Chantez pour Jéhovah, bénissez son nom. De jour en jour, annoncez la bonne nouvelle de son salut. Proclamez parmi les nations sa gloire, parmi tous les peuples ses œuvres prodigieuses. Car Jéhovah est grand, et on doit le louer infiniment. Il est redoutable par-dessus tous les autres dieux. Car tous les dieux des peuples sont des dieux sans valeur, mais Jéhovah, lui, a fait les cieux. Dignité et splendeur sont devant lui, force et beauté sont dans son sanctuaire. Attribuez à Jéhovah, ô familles des peuples, attribuez à Jéhovah gloire et force. Attribuez à Jéhovah la gloire qui appartient à son nom.
portez un don et entrez dans ses cours. Prosternez-vous devant Jéhovah en ornements sacrés. Soyez dans de violentes douleurs à cause de lui, vous tous, gens de la terre. Dites parmi les nations, Jéhovah lui-même est devenu roi. Le sol productif aussi s'établit solidement, de sorte qu'il ne peut chanceler. Il va plaider la cause des peuples avec droiture. Que les cieux se réjouissent et que la terre soit en joie. Que gronde la mer et ce qui la remplit, qu'exulte la campagne et tout ce qui s'y trouve, qu'en même temps tous les arbres de la forêt poussent des cris de joie devant Jéhovah, car il est venu pour juger la terre. Il jugera le sol productif avec justice et les peuples avec sa fidélité. Psaume 91. Quiconque habite dans le lieu secret du Très-Haut se logera à l'ombre du Tout-Puissant. Je veux dire à Jéhovah, tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je veux mettre ma confiance. Car c'est lui qui te délivrera du piège de l'oiseleur, de la peste qui cause des adversités. De ses peines, il barrera tout accès auprès de toi, et sous ses ailes, tu te réfugieras. Sa fidélité sera un grand bouclier et un rempart. Tu ne craindras aucune chose redoutable pendant la nuit, ni la flèche qui vole durant le jour, ni la peste qui marche dans l'obscurité, ni la destruction qui pille en plein midi. 1000 tomberont à ton côté et 10 000 à ta droite. De toi cela ne s'approchera pas. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, Jéhovah est mon refuge. Tu as fait du Très-Haut lui-même ta demeure. Aucun malheur ne t'arrivera, nulle plaie ne s'approchera de ta tente. Car il donnera à ses anges un ordre à ton sujet, pour te garder dans toutes tes voies. Sur leurs mains ils te porteront, de peur que tu ne heurtes quelque pierre avec ton pied. Sur le jeune lion et le cobra tu marcheras, tu piétineras le jeune lion à crinière et le gros serpent. Parce qu'il a mis son affection sur moi, je vais aussi le faire échapper. Je vais le protéger parce qu'il a appris à connaître mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et le glorifierai. De la longueur des jours, je le rassasierai et je lui ferai voir mon salut. Psaume 143. Mélodie de David. Ô Jéhovah, entends ma prière, prête l'oreille à ma supplication. Dans ta fidélité, réponds-moi dans ta justice. Et n'entre pas en jugement avec ton serviteur, car devant toi, nul vivant ne peut être juste. Car l'ennemi a poursuivi mon âme, il a écrasé à terre ma vie. Il m'a fait habiter dans des lieux obscurs, comme ceux qui sont morts pour des temps indéfinis. Et mon esprit défaille en moi. Au milieu de moi, mon cœur reste engourdi. Je me suis souvenu des jours d'autrefois. J'ai médité sur toute ton action. Sans relâche et bien volontiers, je me suis intéressé à l'œuvre de tes mains. J'ai étendu mes mains vers toi. Mon âme est pour toi comme une terre épuisée. Oh, hâte-toi, réponds-moi, ô Jéhovah. Mon esprit est arrivé à sa fin. Ne me cache pas ta face, sinon je devrais devenir comparable à ceux qui descendent dans la fosse. Au matin, fais-moi entendre ta bonté de cœur, car en toi j'ai placé ma confiance. Fais-moi connaître la voie où je dois marcher, car vers toi j'ai porté mon âme.
Délivre-moi de mes ennemis, ô Jéhovah. Je me suis caché près de toi. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Ton esprit est bon, qu'il me conduise dans le pays de la droiture. À cause de ton nom, ô Jéhovah, puisses-tu me garder en vie. Dans ta justice, puisses-tu faire sortir mon âme de la détresse. Et dans ta bonté de cœur, puisses-tu réduire au silence mes ennemis. Et tu devras détruire tous ceux qui se montrent hostiles envers mon âme, car je suis ton serviteur. Psaume 35 de David. Prends en main mon procès contre mes adversaires, ô Jéhovah. Fais la guerre à ceux qui me font la guerre. Saisis le petit et le grand bouclier, à mon aide lève-toi. Tire la lance et la double hache pour rencontrer ceux qui me poursuivent. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils aient honte et soient humiliés ceux qui pourchassent mon âme. Qu'ils retournent en arrière et soient confus ceux qui méditent le malheur pour moi. Qu'ils deviennent comme la balle en présence du vent et que l'ange de Jéhovah les pousse. Que leur voix devienne ténèbres et lieux glissants et que l'ange de Jéhovah les poursuive. Car sans raison ils ont caché pour moi leur fosse couverte d'un filet. Sans raison ils l'ont creusée pour mon âme. Que la ruine vienne sur lui sans qu'il le sache, et que son filet qu'il a caché le capture, qu'il y tombe pour sa ruine. Mais que mon âme soit joyeuse en Jéhovah, qu'elle exulte en son salut, que tous mes os disent, ô Jéhovah, qui est comme toi, toi qui délivres l'affligé de celui qui est plus fort que lui, l'homme affligé et pauvre de celui qui le dépouille. Des témoins violents se lèvent. Ils me demandent ce que je ne sais vraiment pas. Ils me rétribuent par le mal pour le bien. Privation pour mon âme. Pour moi, quand il tombait malade, mon vêtement c'était une toile de sac. Par le jeûne j'affligeais mon âme, et sur mon sein revenait ma prière. Comme pour un compagnon, comme pour mon propre frère, je circulais comme quelqu'un qui est en deuil d'une mère. Attristé, je me courbais. Mais quand je me suis mis à boiter, ils se sont réjouis et se sont rassemblés. Ils se sont rassemblés contre moi. Ils m'abattaient et je ne le savais pas. Ils m'ont déchiré et n'ont pas gardé le silence. Parmi les apostats qui raillent pour un gâteau, on a grincé des dents contre moi. Ô Jéhovah, jusqu'à quand verras-tu cela? Ramène mon âme de leur ravage, oui, mon unique, d'entre les jeunes lions à crinière. Je veux te célébrer dans la grande assemblée, parmi un peuple nombreux, je te louerai. Oh, qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, ceux qui sans cause sont mes ennemis. Quant à ceux qui me haïssent sans raison, qu'ils ne clignent pas de l'œil. Car ce n'est pas de paix qu'ils parlent, mais contre les gens tranquilles de la terre, ils méditent sans cesse des choses de tromperie. Et contre moi, ils ouvrent leur bouche toute grande, ils ont dit « Ha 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 ha, notre œil a vu cela !» Tu as vu, ô Jéhovah, ne garde pas le silence. Ô Jéhovah, ne reste pas loin de moi. Éveille-toi et réveille-toi pour mon jugement, ô mon Dieu. Oui, Jéhovah, pour mon procès. Juge-moi selon ta justice, ô Jéhovah mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Oh, qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ha ha, notre âme !» Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti !» Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui sont joyeux de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'humiliation, ceux qui prennent de grands airs contre moi. Qu'ils poussent des cris de joie et qu'ils se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justice, et qu'ils disent constamment que Jéhovah soit magnifié
lui qui prend plaisir à la paix de son serviteur. Et que ma langue exprime à voix basse ta justice, tout au long du jour ta louange. Psaume 2. Pourquoi les nations ont-elles été en tumulte et les communautés nationales n'ont-elles cessé de marmonner une chose vaine? Les rois de la terre se postent et les dignitaires se sont rassemblés comme un seul contre Jéhovah et contre son oint en disant: rompons leurs liens et jetons loin de nous leurs cordes. Celui qui siège dans les cieux se mettra à rire. Jéhovah lui-même se moquera d'eux. À cette époque, il leur parlera dans sa colère, et dans son ardent courroux, il les troublera en disant: moi, j'ai installé mon roi sur Sion, ma montagne sainte. Que je mentionne le décret de Jéhovah. Il m'a dit: tu es mon fils, moi aujourd'hui je suis devenu ton père. Fais-moi la demande, pour que je te donne les nations pour héritage, et pour ta propriété les extrémités de la terre. Tu les briseras avec un sceptre de fer, tu les mettras en pièces comme un récipient de potier. Et maintenant, ô roi, soyez perspicaces, laissez-vous corriger, ô juges de la terre. Servez Jéhovah avec crainte et soyez joyeux avec tremblement. Embrassez le Fils, de peur qu'il ne s'irrite et que vous ne périssiez loin de la voie, car sa colère s'enflamme facilement. Heureux tous ceux qui se réfugient en lui. Psaume 96. Chantez pour Jéhovah un chant nouveau. Chantez pour Jéhovah, vous tous, gens de la terre. Chantez pour Jéhovah, bénissez son nom. De jour en jour, annoncez la bonne nouvelle de son salut. Proclamez parmi les nations sa gloire, parmi tous les peuples ses œuvres prodigieuses. Car Jéhovah est grand, et on doit le louer infiniment. Il est redoutable par-dessus tous les autres dieux. Car tous les dieux des peuples sont des dieux sans valeur, mais Jéhovah, lui, a fait les cieux. Dignité et splendeur sont devant lui, force et beauté sont dans son sanctuaire. Attribuez à Jéhovah, ô familles des peuples, attribuez à Jéhovah gloire et force. Attribuez à Jéhovah la gloire qui appartient à son nom. Portez un don et entrez dans ses cours. Prosternez-vous devant Jéhovah en ornements sacrés. Soyez dans de violentes douleurs à cause de lui, vous tous, gens de la terre. Dites parmi les nations, Jéhovah lui-même est devenu roi. Le sol productif aussi s'établit solidement, de sorte qu'il ne peut chanceler. Il va plaider la cause des peuples avec droiture. Que les cieux se réjouissent et que la terre soit en joie. Que gronde la mer et ce qui la remplit, qu'exulte la campagne et tout ce qui s'y trouve, qu'en même temps tous les arbres de la forêt poussent des cris de joie devant Jéhovah, car il est venu pour juger la terre. Il jugera le sol productif avec justice et les peuples avec sa fidélité. Psaume 91. Quiconque habite dans le lieu secret du Très-Haut se logera à l'ombre du Tout-Puissant. Je veux dire à Jéhovah, tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je veux mettre ma confiance. Car c'est lui qui te délivrera du piège de l'oiseleur, de la peste qui cause des adversités. De ses peines, il barrera tout accès auprès de toi, et sous ses ailes, tu te réfugieras. Sa fidélité sera un grand bouclier et un rempart. Tu ne craindras aucune chose redoutable pendant la nuit, ni la flèche qui vole durant le jour, ni la peste qui marche dans l'obscurité, ni la destruction qui pille en plein midi. 1000 tomberont à ton côté et 10 000 à ta droite. De toi cela ne s'approchera pas.
De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, Jéhovah est mon refuge, tu as fait du Très-Haut lui-même ta demeure. Aucun malheur ne t'arrivera, nulle plaie ne s'approchera de ta tente. Car il donnera à ses anges un ordre à ton sujet, pour te garder dans toutes tes voies. Sur leurs mains ils te porteront, de peur que tu ne heurtes quelque pierre avec ton pied. Sur le jeune lion et le cobra tu marcheras, tu piétineras le jeune lion à crinière et le gros serpent. Parce qu'il a mis son affection sur moi, je vais aussi le faire échapper. Je vais le protéger, parce qu'il a appris à connaître mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et le glorifierai. De la longueur des jours, je le rassasierai, et je lui ferai voir mon salut. Psaume 143. Mélodie de David. Ô Jéhovah, entends ma prière, prête l'oreille à ma supplication. Dans ta fidélité, réponds-moi dans ta justice. Et n'entre pas en jugement avec ton serviteur, car devant toi, nul vivant ne peut être juste. Car l'ennemi a poursuivi mon âme, il a écrasé à terre ma vie. Il m'a fait habiter dans des lieux obscurs, comme ceux qui sont morts pour des temps indéfinis. Et mon esprit défaille en moi. Au milieu de moi, mon cœur reste engourdi. Je me suis souvenu des jours d'autrefois. J'ai médité sur toute ton action. Sans relâche et bien volontiers, je me suis intéressé à l'œuvre de tes mains. J'ai étendu mes mains vers toi. Mon âme est pour toi comme une terre épuisée. Oh, hâte-toi, réponds-moi, ô Jéhovah. Mon esprit est arrivé à sa fin. Ne me cache pas ta face, sinon je devrais devenir comparable à ceux qui descendent dans la fosse. Au matin, fais-moi entendre ta bonté de cœur, car en toi j'ai placé ma confiance. Fais-moi connaître la voie où je dois marcher, car vers toi j'ai porté mon âme. Délivre-moi de mes ennemis, ô Jéhovah. Je me suis caché près de toi. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Ton esprit est bon, qu'il me conduise dans le pays de la droiture. À cause de ton nom, ô Jéhovah, puisses-tu me garder en vie. Dans ta justice, puisses-tu faire sortir mon âme de la détresse. Et dans ta bonté de cœur, puisses-tu réduire au silence mes ennemis. Et tu devras détruire tous ceux qui se montrent hostiles envers mon âme, car je suis ton serviteur. Psaume 35 de David. Prends en main mon procès contre mes adversaires, ô Jéhovah. Fais la guerre à ceux qui me font la guerre. Saisis le petit et le grand bouclier, à mon aide lève-toi. Tire la lance et la double hache pour rencontrer ceux qui me poursuivent. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils aient honte et soient humiliés ceux qui pourchassent mon âme. Qu'ils retournent en arrière et soient confus ceux qui méditent le malheur pour moi. Qu'ils deviennent comme la balle en présence du vent et que l'ange de Jéhovah les pousse. Que leur voie devienne ténèbres et lieux glissants et que l'ange de Jéhovah les poursuive. Car sans raison ils ont caché pour moi leur fosse couverte d'un filet. Sans raison ils l'ont creusée pour mon âme. Que la ruine vienne sur lui sans qu'il le sache et que son filet qu'il a caché le capture, qu'il y tombe pour sa ruine. Mais que mon âme soit joyeuse en Jéhovah,
qu'elle exulte en son salut. Que tous mes os disent, ô Jéhovah, qui est comme toi, toi qui délivres l'affligé de celui qui est plus fort que lui, l'homme affligé et pauvre de celui qui le dépouille. Des témoins violents se lèvent, ils me demandent ce que je ne sais vraiment pas, ils me rétribuent par le mal pour le bien, privation pour mon âme. Pour moi, quand il tombait malade, mon vêtement c'était une toile de sac. Par le jeûne j'affligeais mon âme, et sur mon sein revenait ma prière. Comme pour un compagnon, comme pour mon propre frère, je circulais comme quelqu'un qui est en deuil d'une mère. Attristé, je me courbais. Mais quand je me suis mis à boiter, ils se sont réjouis et se sont rassemblés. Ils se sont rassemblés contre moi. Ils m'abattaient et je ne le savais pas. Ils m'ont déchiré et n'ont pas gardé le silence. Parmi les apostats qui raillent pour un gâteau, on a grincé des dents contre moi. Ô Jéhovah, jusqu'à quand verras-tu cela? Ramène mon âme de leur ravage, oui, mon unique, d'entre les jeunes lions à crinière. Je veux te célébrer dans la grande assemblée, parmi un peuple nombreux, je te louerai. Oh, qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, ceux qui sans cause sont mes ennemis. Quant à ceux qui me haïssent sans raison, qu'ils ne clignent pas de l'œil, car ce n'est pas de paix qu'ils parlent, mais contre les gens tranquilles de la terre, ils méditent sans cesse des choses de tromperie, et contre moi, ils ouvrent leur bouche toute grande, ils ont dit « Ha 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 ha, notre œil a vu cela !» Tu as vu, ô Jéhovah, ne garde pas le silence. Ô Jéhovah, ne reste pas loin de moi. Éveille-toi et réveille-toi pour mon jugement, ô mon Dieu. Oui, Jéhovah, pour mon procès. Juge-moi selon ta justice, ô Jéhovah mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Oh, qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ha ha, notre âme !» Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti !» Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui sont joyeux de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'humiliation, ceux qui prennent de grands airs contre moi. Qu'ils poussent des cris de joie et qu'ils se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justice, et qu'ils disent constamment que Jéhovah soit magnifié, lui qui prend plaisir à la paix de son serviteur. Et que ma langue exprime à voix basse ta justice, tout au long du jour ta louange. Psaume 2. Pourquoi les nations ont-elles été en tumulte et les communautés nationales n'ont-elles cessé de marmonner une chose vaine? Les rois de la terre se postent et les dignitaires se sont rassemblés comme un seul contre Jéhovah et contre son oint en disant « Rompons leurs liens et jetons loin de nous leurs cordes. » Celui qui siège dans les cieux se mettra à rire. Jéhovah lui-même se moquera d'eux. À cette époque, il leur parlera dans sa colère et dans son ardent courroux, il les troublera en disant « Moi, j'ai installé mon roi sur Sion, ma montagne sainte. » Que je mentionne le décret de Jéhovah. Il m'a dit « Tu es mon fils, moi aujourd'hui je suis devenu ton père. Fais-moi la demande, pour que je te donne les nations pour héritage, et pour ta propriété les extrémités de la terre. Tu les briseras avec un sceptre de fer, tu les mettras en pièces comme un récipient de potier. Et maintenant, ô roi, soyez perspicaces, laissez-vous corriger, ô juges de la terre. Servez Jéhovah avec crainte et soyez joyeux avec tremblement. Embrassez le Fils, de peur qu'il ne s'irrite et que vous ne périssiez loin de la voie, car sa colère s'enflamme facilement. Heureux tous ceux qui se réfugient en lui. Psaume 96. Chantez pour Jéhovah un chant nouveau. Chantez pour Jéhovah, vous tous, gens de la terre.
Chantez pour Jéhovah, bénissez son nom. De jour en jour, annoncez la bonne nouvelle de son salut. Proclamez parmi les nations sa gloire, parmi tous les peuples ses œuvres prodigieuses. Car Jéhovah est grand, et on doit le louer infiniment. Il est redoutable par-dessus tous les autres dieux. Car tous les dieux des peuples sont des dieux sans valeur, mais Jéhovah, lui, a fait les cieux. Dignité et splendeur sont devant lui, force et beauté sont dans son sanctuaire. Attribuez à Jéhovah, ô familles des peuples, attribuez à Jéhovah gloire et force. Attribuez à Jéhovah la gloire qui appartient à son nom. Portez un don et entrez dans ses cours. Prosternez-vous devant Jéhovah en ornements sacrés. Soyez dans de violentes douleurs à cause de lui, vous tous, gens de la terre. Dites parmi les nations, Jéhovah lui-même est devenu roi. Le sol productif aussi s'établit solidement, de sorte qu'il ne peut chanceler. Il va plaider la cause des peuples avec droiture. Que les cieux se réjouissent et que la terre soit en joie. Que gronde la mer et ce qui la remplit. Qu'exulte la campagne et tout ce qui s'y trouve, qu'en même temps tous les arbres de la forêt poussent des cris de joie devant Jéhovah, car il est venu pour juger la terre. Il jugera le sol productif avec justice et les peuples avec sa fidélité. Psaume 91. Quiconque habite dans le lieu secret du Très-Haut se logera à l'ombre du Tout-Puissant. Je veux dire à Jéhovah, tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je veux mettre ma confiance. Car c'est lui qui te délivrera du piège de l'oiseleur, de la peste qui cause des adversités. De ses peines, il barrera tout accès auprès de toi, et sous ses ailes, tu te réfugieras. Sa fidélité sera un grand bouclier et un rempart. Tu ne craindras aucune chose redoutable pendant la nuit, ni la flèche qui vole durant le jour, ni la peste qui marche dans l'obscurité, ni la destruction qui pille en plein midi. 1000 tomberont à ton côté et 10 000 à ta droite. De toi cela ne s'approchera pas. De tes yeux seulement tu regarderas. Et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, Jéhovah est mon refuge. Tu as fait du Très-Haut lui-même ta demeure. Aucun malheur ne t'arrivera, nulle plaie ne s'approchera de ta tente. Car il donnera à ses anges un ordre à ton sujet pour te garder dans toutes tes voies. Sur leurs mains ils te porteront, de peur que tu ne heurtes quelque pierre avec ton pied. Sur le jeune lion et le cobra tu marcheras, tu piétineras le jeune lion à crinière et le gros serpent. Parce qu'il a mis son affection sur moi, je vais aussi le faire échapper. Je vais le protéger parce qu'il a appris à connaître mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et le glorifierai. De la longueur des jours, je le rassasierai et je lui ferai voir mon salut. Psaume 143. Mélodie de David. Ô Jéhovah, entends ma prière, prête l'oreille à ma supplication. Dans ta fidélité, réponds-moi dans ta justice. Et n'entre pas en jugement avec ton serviteur, car devant toi, nul vivant ne peut être juste. Car l'ennemi a poursuivi mon âme, il a écrasé à terre ma vie. Il m'a fait habiter dans des lieux obscurs, comme ceux qui sont morts pour des temps indéfinis. Et mon esprit défaille en moi. Au milieu de moi, mon cœur reste engourdi. Je me suis souvenu des jours d'autrefois,
J'ai médité sur toute ton action, sans relâche et bien volontiers, je me suis intéressé à l'œuvre de tes mains. J'ai étendu mes mains vers toi, mon âme est pour toi comme une terre épuisée. Oh, hâte-toi, réponds-moi, ô Jéhovah, mon esprit est arrivé à sa fin. Ne me cache pas ta face, sinon je devrais devenir comparable à ceux qui descendent dans la fosse. Au matin, fais-moi entendre ta bonté de cœur, car en toi j'ai placé ma confiance. Fais-moi connaître la voie où je dois marcher, car vers toi j'ai porté mon âme. Délivre-moi de mes ennemis, ô Jéhovah. Je me suis caché près de toi. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Ton esprit est bon, qu'il me conduise dans le pays de la droiture. À cause de ton nom, ô Jéhovah, puisses-tu me garder en vie. Dans ta justice, puisses-tu faire sortir mon âme de la détresse. Et dans ta bonté de cœur, puisses-tu réduire au silence mes ennemis. Et tu devras détruire tous ceux qui se montrent hostiles envers mon âme, car je suis ton serviteur. Psaume 35 de David. Prends en main mon procès contre mes adversaires, ô Jéhovah. Fais la guerre à ceux qui me font la guerre. Saisis le petit et le grand bouclier, à mon aide lève-toi. Tire la lance et la double hache pour rencontrer ceux qui me poursuivent. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils aient honte et soient humiliés ceux qui pourchassent mon âme. Qu'ils retournent en arrière et soient confus ceux qui méditent le malheur pour moi. Qu'ils deviennent comme la balle en présence du vent et que l'ange de Jéhovah les pousse. Que leur voix devienne ténèbres et lieux glissants et que l'ange de Jéhovah les poursuive. Car sans raison ils ont caché pour moi leur fosse couverte d'un filet. Sans raison ils l'ont creusée pour mon âme. Que la ruine vienne sur lui sans qu'il le sache et que son filet qu'il a caché le capture, qu'il y tombe pour sa ruine. Mais que mon âme soit joyeuse en Jéhovah, qu'elle exulte en son salut. Que tous mes os disent, ô Jéhovah, qui est comme toi, toi qui délivres l'affligé de celui qui est plus fort que lui, l'homme affligé et pauvre de celui qui le dépouille. Des témoins violents se lèvent, ils me demandent ce que je ne sais vraiment pas, ils me rétribuent par le mal pour le bien, privation pour mon âme. Pour moi, quand il tombait malade, mon vêtement c'était une toile de sac. Par le jeûne j'affligeais mon âme, et sur mon sein revenait ma prière. Comme pour un compagnon, comme pour mon propre frère, je circulais comme quelqu'un qui est en deuil d'une mère. Attristé, je me courbais. Mais quand je me suis mis à boiter, ils se sont réjouis et se sont rassemblés. Ils se sont rassemblés contre moi. Ils m'abattaient et je ne le savais pas. Ils m'ont déchiré et n'ont pas gardé le silence. Parmi les apostats qui raillent pour un gâteau, on a grincé des dents contre moi. Ô Jéhovah, jusqu'à quand verras-tu cela? Ramène mon âme de leur ravage, oui, mon unique, d'entre les jeunes lions à crinière. Je veux te célébrer dans la grande assemblée, parmi un peuple nombreux, je te louerai. Oh, qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, ceux qui sans cause sont mes ennemis. Quant à ceux qui me haïssent sans raison, qu'ils ne clignent pas de l'œil, car ce n'est pas de paix qu'ils parlent, mais contre les gens tranquilles de la terre, ils méditent sans cesse des choses de tromperie, et contre moi, ils ouvrent leur bouche toute grande, ils ont dit « Ha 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 ha, notre œil a vu cela !» Tu as vu, ô Jéhovah,
ne garde pas le silence. Ô Jéhovah, ne reste pas loin de moi. Éveille-toi et réveille-toi pour mon jugement, ô mon Dieu. Oui, Jéhovah, pour mon procès. Juge-moi selon ta justice, ô Jéhovah mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Oh, qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ha ha, notre âme !» Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti !» Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui sont joyeux de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'humiliation, ceux qui prennent de grands airs contre moi. Qu'ils poussent des cris de joie et qu'ils se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justice, et qu'ils disent constamment, que Jéhovah soit magnifié, lui qui prend plaisir à la paix de son serviteur. Et que ma langue exprime à voix basse ta justice, tout au long du jour ta louange. Psaume 2. Pourquoi les nations ont-elles été en tumulte, et les communautés nationales n'ont-elles cessé de marmonner une chose vaine? Les rois de la terre se postent, et les dignitaires se sont rassemblés comme un seul contre Jéhovah et contre son oint en disant « Rompons leurs liens et jetons loin de nous leurs cordes. » Celui qui siège dans les cieux se mettra à rire, Jéhovah lui-même se moquera d'eux. À cette époque, il leur parlera dans sa colère, et dans son ardent courroux il les troublera en disant « Moi, j'ai installé mon roi sur Sion, ma montagne sainte. » Que je mentionne le décret de Jéhovah. Il m'a dit, « Tu es mon fils, moi aujourd'hui je suis devenu ton père. Fais-moi la demande, pour que je te donne les nations pour héritage, et pour ta propriété les extrémités de la terre. Tu les briseras avec un sceptre de fer, tu les mettras en pièces comme un récipient de potier. Et maintenant, ô roi, soyez perspicaces. Laissez-vous corriger, ô juges de la terre. Servez Jéhovah avec crainte et soyez joyeux avec tremblement. Embrassez le Fils, de peur qu'il ne s'irrite et que vous ne périssiez loin de la voie, car sa colère s'enflamme facilement. Heureux tous ceux qui se réfugient en lui. Psaume 96. Chantez pour Jéhovah un chant nouveau. Chantez pour Jéhovah, vous tous, gens de la terre. Chantez pour Jéhovah, bénissez son nom. De jour en jour, annoncez la bonne nouvelle de son salut. Proclamez parmi les nations sa gloire, parmi tous les peuples ses œuvres prodigieuses. Car Jéhovah est grand, et on doit le louer infiniment. Il est redoutable par-dessus tous les autres dieux. Car tous les dieux des peuples sont des dieux sans valeur. Mais Jéhovah, lui, a fait les cieux. Dignité et splendeur sont devant lui. Force et beauté sont dans son sanctuaire. Attribuez à Jéhovah, ô familles des peuples. Attribuez à Jéhovah gloire et force. Attribuez à Jéhovah la gloire qui appartient à son nom. Portez un don et entrez dans ses cours. Prosternez-vous devant Jéhovah en ornements sacrés. Soyez dans de violentes douleurs à cause de lui, vous tous, gens de la terre. Dites parmi les nations, Jéhovah lui-même est devenu roi. Le sol productif aussi s'établit solidement, de sorte qu'il ne peut chanceler. Il va plaider la cause des peuples avec droiture. Que les cieux se réjouissent et que la terre soit en joie. Que gronde la mer et ce qui la remplit, qu'exulte la campagne et tout ce qui s'y trouve. Qu'en même temps tous les arbres de la forêt poussent des cris de joie devant Jéhovah, car il est venu pour juger la terre. Il jugera le sol productif avec justice et les peuples avec sa fidélité. Psaume 91. Quiconque habite dans le lieu secret du Très-Haut
se logera à l'ombre du Tout-Puissant. Je veux dire à Jéhovah, tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je veux mettre ma confiance. Car c'est lui qui te délivrera du piège de l'oiseleur, de la peste qui cause des adversités. De ses peines, il barrera tout accès auprès de toi, et sous ses ailes, tu te réfugieras. Sa fidélité sera un grand bouclier et un rempart. Tu ne craindras aucune chose redoutable pendant la nuit, ni la flèche qui vole durant le jour, ni la peste qui marche dans l'obscurité, ni la destruction qui pille en plein midi. 1000 tomberont à ton côté et 10 000 à ta droite. De toi cela ne s'approchera pas. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, Jéhovah est mon refuge. Tu as fait du Très-Haut lui-même ta demeure. Aucun malheur ne t'arrivera, nulle plaie ne s'approchera de ta tente. Car il donnera à ses anges un ordre à ton sujet pour te garder dans toutes tes voies. Sur leurs mains ils te porteront, de peur que tu ne heurtes quelque pierre avec ton pied. Sur le jeune lion et le cobra tu marcheras, tu piétineras le jeune lion à crinière et le gros serpent. Parce qu'il a mis son affection sur moi, je vais aussi le faire échapper. Je vais le protéger parce qu'il a appris à connaître mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et le glorifierai. De la longueur des jours, je le rassasierai et je lui ferai voir mon salut. Psaume 143. Mélodie de David. Ô Jéhovah, entends ma prière, prête l'oreille à ma supplication. Dans ta fidélité, réponds-moi dans ta justice. Et n'entre pas en jugement avec ton serviteur, car devant toi, nul vivant ne peut être juste. Car l'ennemi a poursuivi mon âme, il a écrasé à terre ma vie. Il m'a fait habiter dans des lieux obscurs, comme ceux qui sont morts pour des temps indéfinis. Et mon esprit défaille en moi. Au milieu de moi, mon cœur reste engourdi. Je me suis souvenu des jours d'autrefois. J'ai médité sur toute ton action. Sans relâche et bien volontiers, je me suis intéressé à l'œuvre de tes mains. J'ai étendu mes mains vers toi. Mon âme est pour toi comme une terre épuisée. Oh, hâte-toi, réponds-moi, ô Jéhovah. Mon esprit est arrivé à sa fin. Ne me cache pas ta face, sinon je devrais devenir comparable à ceux qui descendent dans la fosse. Au matin, fais-moi entendre ta bonté de cœur, car en toi j'ai placé ma confiance. Fais-moi connaître la voie où je dois marcher, car vers toi j'ai porté mon âme. Délivre-moi de mes ennemis, ô Jéhovah. Je me suis caché près de toi. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Ton esprit est bon, qu'il me conduise dans le pays de la droiture. À cause de ton nom, ô Jéhovah, puisses-tu me garder en vie. Dans ta justice, puisses-tu faire sortir mon âme de la détresse. Et dans ta bonté de cœur, puisses-tu réduire au silence mes ennemis. Et tu devras détruire tous ceux qui se montrent hostiles envers mon âme, car je suis ton serviteur.